Cuaca yang gak nentu bikin imun tubuh kadang menurun. Juga bisa loh timbulkan flu dan batuk. Tips dari aku untuk atasi batuk dan juga menjaga kesehatan tenggorokan adalah dengan mengkonsumsi Silex. Silex dapat dikonsumsi oleh siapa saja, terbuat dari bahan herbal alami yang sangat berguna untuk kesehatan tenggorokan. Manfaat Silex dapat meredakan batuk, tidak bikin ngantuk. Bersertifikat halal dan cocok untuk semua anggota keluarga. Silex dapat dibeli di Halodoc, Tokopedia, dan juga apotik terdekatmu ya. Yuk sedia Silex juga di rumah untuk redakan batuk dan menjaga kesehatan tenggorokan keluarga.